get fáte Bhearna Tronhóna. Tá dalmha a hosnite is stick na grán a lagach a gCoill Bhearna le lín stim éoin ag tarint cuairteoirí go ceantar Bhearna imil chathir na Gaillimh. Lagach suas le ciad crown sa gCoill sa stim agus bégin í a rúna fada sa bhí obair lant cháin bun ag an gcomhairle catharach. Rinne stem éoin go leor domáiste I dús na bliana, leagú crínte a gCoill Bhearna agus dúniú an Ghail a fear tamil. Thó cóirle catharach na Ghaillimh faoi obair ghlántucháin ach nuair a scaoileadh daoine ar ais ríistinte, bhí an díma go deo ar dhaoine go raibh go leor go lár na coille leacaí. Ach tá fúdar ar dhaoine I fille ar an Ghail le rionsléontaí an nuas. Mar go bhfuil dalmha snoite dianta stoic na grán a leagú. Agus tá daoine I teach go speisialta le iad a eiceáil. Is bralam na PC agus tá siad go hálann sa Coill agus is bralam an da ar an aimid agus tá sé cosú le teach an siog. Tá sé anna des is spellach mai úsáid an aimid briste mar sin. Even lum na PC seo, yeah. Déann sé an atmosphere níos fearr agus daoine ag caint faoi agus, yeah, smála míad. Tá sais dríocht a rais sa Coill se agus sé sin go hintach go jazz, yeah. Sin dalmhór bhfuil fógartí nó fearr na Gaeillte mar is fearr anir a rinne na PC, sihir a chomisisiúnaí an chomhairle catharach le súil an Ghail a bheochan. Der bhfuil fógartí gur féidir breanú ar an domáiste I dtionú mar dheis a áis. Ach níl deire leis an obair I tar bun in seo agus a ráite ag an dalmhór go mééis sé ras an seo an chéadhíon eile nar a bheits an lá a gáil chun sína. Sin a daoineachta Nuacht TG4, Coill Bhearna, nGaillimh.